Ew. Mawawa, yintoni libangela ukuba kuvela uduntsuduntshu wamabango kule mihla kwizikhundla zokuphatha? Kodwa isiko liyaziwa nekhondo lobundlalifa licacile. Siyibona lento emakhaya kwizikomkhulu nakumafa nje aqhelekileyo mhlawumbi kude kuswane nakwiinkundla zomthetho. Impucuko sentshona kunyolokela izikhundla nemali ngumona nokufuna nje amagunya okuphatha nokulawula okanye kukho into engaphaya ndiyayiwanqa nje. Mawawa, intlanganisela yazo zonke ngakumbi ukunyoluka kuba ukuba phambili ligunya eligqitywa sisizalo ukuba ngubani omele kukuba phambili kuzalo lwekhaya okanye kuzalo lomzi. Qha kuba ke ukuba phambili kunamachithichithi, bambi ke ngoku bade balibale ukuba amachithichithi afumaneka emva koxanduva. Nabani ke ngoku ozelwe phambili nokuba uzelwe phambili njani afune ukubanga, kanti ke isintu sona sihlenikulanda wabantu basishiya kuyo. Kule mihla ke ngoku sesigutyungelwe nayiloo ntshona obuza yona, sekugubungele ukufuna ukuzazi izinto ngendlela egwethekileyo nokutolika izinto zethu ngendlela yasezincwadini, incwadi ezingenanto nakwenza nathi ncam, kuba isintu sethu zikulaa ncwadi iligazi lethu, umnombo nomlibo, uzalo nozeko, ilapho qha le nto athi ikhoyo. Camakudala. Mawawa, indlalifa le ngumntu otheni? Kusanyanzeleka ukuba ibe yinkulu nezibulo eliyindoda. Ikhona elizibulo mhlambi ekufuneka ibelela semtshatweni ngoba kutheni zibulo mos. Aba bantu babuzayo akunyanzelekanga abe indoda. Ubunkulu ubundlalifa bubuzibulo nokuba bufunyene ngubani, lo ulizibulo uselungelweni lokuba indlalifa okanye inkulu yeso sizwe sonke okanye inkulu yelo khaya lonke. Ithi ke xa kuthe kanti kuzityulwe ngentombazana kubekho iimeko ezibangela uba abe uyangena na okanye akangeni kwesi sihlalo ebezalelwe sona. Makhe sithethe ngokuziphatha. Intombazana ethe yohlulwa ukugcina umthetho wabazali izisusa yona phaya kwela lungelo ngokungakwazi ukuziphatha. Umsebenzi lento umthetho wabazali ubusithi ke gcina inkomo zikayihlo. Ukuba ke uhlulwe ukuziphatha lelo lungelo selimphungukile. Ukuba uye wathaka wayoba ngumfazi komnye umzi, elo lungelo selimphungukile. Kodwa endodeni akujongwa loo nto. Kodwa nalapha endodeni ukuziphatha kungabangela ukuba umcimbi ukutsibe ukho. Kuba kamadoda engendi andazi ke kulawa namhlanje yole nto ndithi sinawo nomfutho wongenelelo lwezinye imontlalo neenkcubeko. Kuba kaloku namhlanje umgaqo-seko uvumela abantu benze yonke into esezintliziyweni zabo. Kule uba ke ngoku namadoda esenda kulaa mtshato ndingawazi noba nithi zii-homosexuals noba zintoni, xa idisayide ke ngoku indlamafa yakho uba mayizokwendela apha emampingeni, ibimele uba ke ngoku nayo iyaphulukwa zizinto zasemazizini. Izoba ngulo meni ifuna uba nguye emampingeni. Kule meko sikuyo ngoku
yona nto besithi intlanganisela. Kodwa emantombazaneni izicacele ukuba umntu usulwe kuziphatha wazalela ekhaya engakhululwanga okanye wenda seyibhudile ithu akasakwalify, uyawubuya njengodadobawo ozocebisa kokwabo engumfazi wapha, okanye uyawuphendla izinto zakomkhulu njengodadobawo owohlulwe kukuziphatha ekhaya xa ithe washumaneka. Samakuda ubala njengothetha nje kuvela into yoba kwezi ntsuku zanamhlanje nyani ibango lentombi endileyo kubutyebi nelifa lakwabo, ngakumbi xa kuthelekiswa naleyo ingendanga. Ngicela le endileyo ke ngoku khona abantwana balowo ungendanga abathathwa njengabantwana beli khaya, abanabango lifanayo nelikanina. Banalo abantwana endiva mawa, cela abantwana bentombi kawungene kuyo mawa. Banalo, kuxhomekeke ukuba bazelwe njani njengokuba bezalelwe apha ekhaya. Undivile ndithetha ngokuziphatha kwentombi. Intombi ibithi ke ukuba ishumanekile. Ukushumaneka ke kukungendi. Kungengakuba yona esimeni ayinabo abantwana, kodwa igcine umthetho kayise. Njengoba igcine umthetho kayise ishumanekile, kwende ontanga bayo ingendi, kwenda abazemva kwayo ingendi, kwenda abazemva kwabo ingendi. Ikhululwe kwakusawuthiwa ke ngoko ngunoxesha. Uphinde kuthiwe kujongwa amabutho lasemva kwayo, kuthiwe sisajwejwe ukuze uyise abize isizwe nobukhosi, kusilwe, kudalwa ngezi ukuba ke mntwana wam umamele umthetho wam. Namhlanje useyintombi ehlolwayo okanye useyintombi nto. Nokuba ke awuseyiyo kodwa akukho nto intama ukuba awukwazi ukudlala nabafana, kuba naku kude kwangoku singekabi nabazukulwana ngenxa yakho. Namhlanje sisilutywala bokuba yithobe imibhaco, uhambe nomama, siyakususa ezintombini, umdala ungumzekelo omhle. Namhlanje yithobe imibhaco, phuma nasentlombeni, kuba ebemele balomntu sesentlombeni yabafana, phuma nasentlombeni unika abantwana ithuba lokuba bazonwabele nabafana. Wena ngoku uzawuba ngumadlamini apha kwadlamini. Andiyazi noba uyandivana xa nditshoyo. Ndiyakuva. Uza kwendela apha ekhaya. Yenziwa phambi kwesizwe le nto. Uhlanjiwe akwahlambeka. Akabonakali noba sefakwe amayeza ehlanjela uba amasoka mawamakethe. Kodwa akukho kuziphatha kakubi, ukhuthele unayo yonke into kodwa ushumanekile. Akasimananga ithamsanqa longenisa inkomo apha kokwabo. Yenziwa kumntu onjalo loo nto okwiminyaka ethile xa kujongwe kwintanga zakhe ngokwamakhabathiso okukhula. Kuba umntu uqala abe yintombi yomtshotsho wentwana wejongo, abuye abe yintombi yamakhwenkwe amadala, abuye abe yintombi yabafana. Ndiyakucela zenze intombi akwendeki kuye, akakabi naso nesipilibelana, useyintombi emibele njengamhlamnene. Uyakhululwa ke ngoku atsho avulelwe intanga, apha kokwabo, ayeke ukulala nosapho. Kwazeke uba laa ndlu ingemva okanye laa ndlu ingaphaya ecaleni yekadadobawo. Ukhumbule uba andithanga lo mntu akathandani, uyathandana kodwa usahlolwa, usagcinela mthetho wokuba
awuzali ungatshatanga, awunikwa lendlu. Laa mntu bebebuthelana, umfana okwazi uziphatha naye, owazi umthetho wesizwe, obesoyika isihewula, nentombi ibisoyika ukuphula umthetho kayise, basazawubuthelana ukhululwe lo mntu, kutsho kuvela isisu. Laa mntana uyawuzalwa phaya ngenxa yokuba uninezelwe ngobundlalifa, nalaa mntana ukhwalifaya kuloo nto. Akangomtshana apha eMampingeni, ngumntwana walapha lo. Noba mna mntu uza emva kwale ntombi ide yakhululwa, bendihleli ndilalele isikhundla njengendoda, kwawunyanzeleka ndiqale inxiwa ndishiye udadewethu nabantwana bakhe abazelwe ngokusemthethweni apha eMampingeni. Andiyazi noba ivakele na Gcanini. Ndiyayiva kodwa hayi Mpinga. Uthi lo mntu sisishumane, kwa uthi sisishumane iyenyelisa mos lo. Ayenyelisa xa uthi umntu sisishumane. Mhlawumbe ke kusazawufuneka siniphathele utata uTshongolo. Lo wakwaPensalp aninike amagama ezinto zethu ngendlela yawo, njengokuba niwazi niwacalula, niwacenga awesiNgesi, nizazi iintsingiselo zawo. Ubushumane ayilogama lithukayo. Ukushumaneka ukungabonwa ngamasoka. Hayi, andithi iyathuka, kodwa ayikho kuncoma xa usithi usishumane Mpinga mani, kodwa ayisosincomo eso mos. Inakho ukwenyelisa kuba ufama ungulewu uzobe uyancomeka, anditshona apha esiXhoseni. Uyandibhida sabisi. Alinyembi aliphoxwi igama lento, njengokuba nawe ukuba uphatha ngale ngalo ingelo nene siyawuthi ulingcele. Njengokuba ubunesinye esiphezulu siyawuthi uyingqolosi, ubunesinye esizantsi siyawuthi uyityuka, ubunesinye esiphakathi kakuhle siyawuthi ulimilela, ubumde umkhulu siyawuthi uyingxilimbela. Alithuki ligama lomntu othe ngexesha ebemele uba uthathe ngalo akwathatheka. Yiyo laa nto kuzawude kuthatha inxaxheba yoba ayodityaniswa neentelezi ezithile enqulelwa. Mhlawumbi awukababona abantu besintu xa beqhuba imicimbi, yawugcwala inkabi enkomo ebuhlanti inyolwa eyenzelwa abantu abaphantsi, uve iintombi zisithi sicela ukwenda, sicela ukuhlambeka, sicela ukwenda. Bathi nasebendile sicela ubashushu emadodeni. Bathi abanye abangazaliyo sicela inzala. Isintu sethu sime apho, sibalekwa ngabantu abafuna sisinkuntuze ngendlela yasentshona, sitsho ke ngoku sibe sile nto kuthiwa ngabantu aba-understandwayo ngabanye abantu. Ukhe bathetha into apha ke kushumanekeni. Kushumaneke nendoda. Akhona amadoda nokuba mhlawumbi kongenxa yobubi noba esesithi isiphako, ebede balila abantwana abangamantombazana, sebehlaliswa nje kuthiwa uyakwendela kumagoda. Abomagoda kukho loo nto aziwa ngayo, imenza abe akanawurhalelwa zintombi. Ibilile intombi ekhonjwe kumntu enganqweneli ukuzidibanisa naye, atsho ashumaneke yena laa mntu. Ivele apho ke le ndithi ubuhle bendoda zinkomo. Bekwawufanele kujongwe nentsebenzo ke ngokuba angamondla nokomondla, ahlolelwe lo mntwana asiwe esishumaneni esingenantombi kwaphela. Tamakuda.